khaisina rang rok kwrwi kha. Mairum bosta hai nogo pok pok mang se daily daily. Mungsa se uansukha de business rok khaima sano. Ang tai tamo uansuk sinani. Ageo kaisa 90,000 loan naharwi ta khai o loan master phai phaiwi khar kharwi se ma tong sio nwng ba sai tong. Ang kumphuru khai chuki tola rogo latrine bising rogo se habwi ma tongna bwle. Ang khai ani thani kunu brain phano phaijak liya. Hwnkhe ang kaisa business uansukha. Bwtwi bo? Mikhumu ta. Bikhumu? Bikhumu ya. Bwtwi bikhumu? Bikhumu ya kwpal, mikhumu se mikhumu. O nera buisa kabai khaio dogan rogo, bazar rogo phalaimani sari sari go. O, abo thokjagwi bo pa paino bo? Ari kus kulok ya, 300 taka kg, 250 taka kg rok kha. Hwnkhe chap laha. Abono khailainani check up rok paina nango. Tei aboni bwchwlwi rok paina nangya diba? Goro bo rang nang thangsu ano bwtwi khe pailaini sabo, rang se kwrwi hwnkhe. Abono nwng khe loan subaiya kho, kisa phano suya kho. Boro o loan man phuru loge loge no tongthokjagwi mangso bo paisa o, pun bahan bo paisa o, desi tok bo paisa o, chamang chamang yang chuwak bo kwchak kwchak. Naharwi nwma waisa sak thung. Ei gari reserve khwlaiwi parogo thango. Abo hai bwtwi bwtwi kwmai thangwi sak. Abar se chuwak kwchak se nwngjak, aboni bagwi kwchak wngkha ta takhai. Abono ani mungwi nahara mano. Hwnkhe abo bebosta khlai se chwng kaisa swk jagao. Nwng nahama jaga sao ang kha nahara mano ani mungwi phano. Abole tai mangla khai hai ma tongo, tei kaisa kwtal tongo. O Rose Valley hwnmani o loan ma da mano? Nono se swngo, ang se ma mano hwnmani, nwng khe boro ano mano mano hwn sai tongkha ba. Abole maya wngmani swng tong bwla nono. O jaga tei kisa tabuk borok kom hin khwnao, aborok ma phano manano. Hwnkhe nai, naiyano tam hin. Loan rok nahana hwnkhe kaijakna nang hubla, bwrwi gwnang na nang hubla. Nono phano sajagwi ma talangnai bwle. Abo sara. Mane kaijajak chwla bo nang phu, bwrwi bo nang phu hwnkhe. Ma bai wngno. Swng nai di ta. Da ko swng nai na. Ni ma gosiya khai. Nono phano ang swlam talang anw, ani bihik hwnwi. Aw, aptwi phano ma khainai ta. Da ko hwndi. Hwnkhe lewi chalai liya hwndi, thalai sino. Bujuri. Bai ma, bai ma. Tamo? Phaikha de. Tamo ma ma hi phaikha tang kan nangja. Loan kisa nahalaina hin tongo. Tamo loan loan? Nwng bai kwnwi nahana nango. Tamoni? O mikhumu business khainani. Nwng abo loan nahara o mikhumu bwswk phalmana sa nwng, o mikhumu business khaiya. Bui daily se langkha 10,000 rokni 20,000 rokni phalai tong bwla ha. Bazar o kuskolo ya biki thamani. Ma, nahaya, olo khai soi maya wngano bwswk bo mano tano, borok phal da mano maya, osai soi da mano ba loan rok. Abo phal khe soi man bwla, tei tamo wanano to. Nahaya, ang le nahara ya, nwng borok tamo sonani, ami kong phalma bai, bwswk manani. Nwng buikhe buikhe soi tong ba, tamo ya tongo sa. Ma, ang le nahara ya, nwng nahana khe nahadi, alo sai maya. Bui bai phano nahari tong di, olo soi maya phuru ang ta sabai di. Bwrwi nangya de ba nahana khai chwla simi nahara man ba. Soi maya phuru kai nogo kaphaijakna ta master rok bai phaiyo. Hwnkhe ang bwrwi naharwi loan hakhe nai phiya ba. Naharwi tong ta sara no ang sai maya. Jesbang tong alo sai maya bo. Ang nahiya ang kosi maya. Mo tam khaisinani ama bo gosiya. Dara wakhrai sama hai de khema sano. Bwrwi naharwi loan nahana khe bejal abo charina nangkhe no thang paisungnai. Mikhung 1 kg ni dam, 2 kg ni dam daily thang tongo. Amsale dara wakhrai sama hai ma khaisinai. O Phulmoni, Phulmoni, yang phaigra diba kisa samung nang tongkha. Tamno kamna jakha, tamno, tamno kamna. Gana phaigra di. Tam khainani sade. Wngkha si kaisa jaga o loan nahalainani tam hin nwng le. Iko mwnai Sukanto bai mikhumu chas khwlalainani atwi sara tai upai kwrwi kha chwng. Swkango se kaisa nahar paimani. Soi maya. Dakti kaisa nahar khe nwng bwdwi khe sonasa. Ta se soi maya mang, soi maya mama. O bono masa phai phaio. Rohoi maya. Tak nahar khe tamno sonani ne. Norok bwrwi rok haino getereng getereng chana phuru khai ano bahan nai ridi, bupham nai ridi. Bekreng tari di hinwi no sarap laha. Nahna phuru khe keng keng. Chana phuru khe khwksi kinaro dosai tongo. Chana ba nwng si do bwla bisi. Sona khe mantiya. Chana nokha buino swkang swkang sai tongo. Soima khe nwng nahadi sai ang nahai maya. Phulmoni tam nwng thapai kisa kok si sabai ko. Phai khe dei. Phaigra di hinkai. Tam nang sajak pha kisa kisa kheno hwn tong pha. Mikhumu chas khla lainani. O mikhumu phalwi loan suwano, aphuru khe suimano. Ang tai suimaya wng glak. Kaisa se suimaya, o mikhumu khai, chas khaiwi bwswle manane, o sukan tong kok khna gona. Pekhayani tayani, mikhumu, mikhumu, aphuru kai pai thangano. Bono masa bwtwi phai tong nwng saida man. Bono masa phaima nukha hwnkhe le chuki tola hap hap thango. Chuki tola hapwi nwng saimano haida. Norok mwtwi khe mala. Bwrwi borok khanmaya. Khaima khaima no songsar chaya wngna nini bagwi no. Nwng no songsar chaya khai ang da khai. Loan nahara suya wngo, loan nahara suya wngo, khat thangano, o gula bosong pijak tong yano, chuki tola hap tong yano. Bono masa tekto khaima khe siya. O bui bono masa bai soima yangwi khat thango hwnma hai. Niji ba ang atisi chong tongkho. Cha cha riwi bo pedala nogo tongna bwlaha. Tawaro kese kese. Ang samani kok khunju kaina rwdi. Nini o kokno khunju kanwi derano pala se. Ang nahi maya, nwng nahna kada hade. Ang sai maya. Ikhe koi pacha si sinimo, o se togri no. Uff, aiya. Mo bwrwi bai le wng glak. O Sukanto no no Phulmoni swlamwi naharwi o rang mankhai baire khar thangano. Nwng bai da ang tongna ne? Tok tongya ta ang. Pa, pa, pa. Hapung hatai abri sele suka rang bwrwi ne kwrwi gwja. O wakhire nogo thangle mada mano sido. Mas kaisa wng tokha tago maya. Ang yang khe mas phaikhe ani bwrwi hansi peret. Ri rok paini rang sano, bwtwi khe ri mano hino. Yang khe maso 6000 se man twrwngo. Ang o wakhire bihikno ang twlang thangan do naidi. Je bondo subai asa ang ton toni na nogo manwi luta huri. Je parwngkha thu thang naigena. O masni maya khe bejor si wngnai borok. Nahana phuru khe kwtwi kwtwi. O bachwi. O bachwi. Hai. O borok biyang thamai gwja sa. Ang finance saimani da, tei khe thamai khe hino, nong nokhoroi. Je pangkha thu, ono aswk tongmani. Phai ani bwla bo dipor khe ka, mayo khujagwi. Tongnai ang bo sal thaisak. O, bono masa se phaikha na ble. Mo phuru hujaknani, joto masa ma hamjaknai. Ma mo tini tei yong riya ble. Yong riya tei mo chuki tola se ma hamjaknai. O mayo, mo chuki tola bwsa chakya ble. O ma yo, mo bwtwi khe hujaknani. O ma, o ma, o ma. Tini khe thwikha. O, wakhire. Biyang thangkha, lama o dego se nugwi. O bondo master no huijak tong khuna, gola song bisingo. Wathajaknai no le, bondo naha brum brum no mwtwi. Bisira kisti naha brum brum no mwtwi khe ma huijak mung le. Joli sukha. Nono tini nogo phaikha to. Nono tini chungtwi phuya khe wngliya. Tei se bondo nahanani sai tongkho ano. Ang tei nahanani mo waisa se soi maya, mo tei khe mo huijak huijak, koiba huijaknani salsa salsa manjaknai ble. Bwsai bwsani soi maya ni bagwi no mo niji khe mo tei khe ma huijago. Bobo nugwi huijak tongkho na ta. Oro khija phaikha to. O bondo masa buro thano. Ma, mo tei khe mang le huijak tongmaiyo, tei le ma. Saja saja le manjaknai ble. Ma, bono masa buro thanong kha. Moto naisingwi lab kwrwi maya khui tongkha. U tei khoroksa no thang ma naigranai. O kaki ni oro phan da mano. O wakhire chwngno phiyokya phainai ang khna teisa. Maya khuisukha. Bondo masa se thwngle. O kaki, nogo tongoi? Sabo. Sa se bwla sa. Tamo bwtwi rok ba? Thana kisti rogo maya hoida mano. Rang rok bo kwrwi. tam khe rohornani sa, no ni mwnai bo kam rok bo khai maya. Hatingwi no iko rubber rok bo rajak ya, hwnkhe ba kono kam bo kwrwi, hwnkhe rang kwrwi wng tongkha ta. Phainai sapta rogo phano double kisti rok phano rohor sino sir, tini le rohor manglak kha. Ani kaka kwrwi ni hoite abono rang puisa rok se khai maliyo. Tam khai sina ba. Bahai khe wngna hwno? Thana kisti bo rijak ya. O swkang ni kisti ni bo rijak ya. Ta bo khe tin kisti wngkha. O wakhire chwng bo rilaiya. Ang le uanasukha. Yang sana phai brum brum nogo kwrwi wakhire chwng bo. Do kisti par par khaigra de, ani thani khoksa mang kwrwi kha. Amo ta phunuk maya khe beton maya ble. Bwtwi khe wnglainai hino. Nahana phuru khe nahalai bwla sa sir sir hinwi koilaiwi. Ta bwtwi khe ang beton manai hino. Norok aswk se sui maya saiman tongkha khe ta hai nahalai ba. Kam kaj kwrwi khe ta hai nahalai. Ang khe yang gogre gog office o manjago. Je kabo sui hokre de o kisti kaisa ni rang nang tongkha. Tini salsa phano ri rigare sa ni thani je tongmani phano ang olo riwano. To akon, o waisa par khai rino kono mote khai ani yago tongma bai. Taisa phuru khe khati toni sidi, ta swbai di, thangkha akon. Do akon sir je tongmani phano nwng rigra de tini salsa. Sori wano. Aw. Bono masa rok dogo phiyok hapaino hwno kiri tong hable manjaknani sob somoi se mote wngkha mang huijak tongnani bi lachi sukha bono bo soi manya. Habwi twi phainai se tamo doga. Kilolok teisa kiri sukha. O Phulmoni, Phulmoni nogo da tong kwrwi. Phulmoni biya thangkhe. Tamo doga rok soja biya thang. Phulmoni biya thangkhe. Borok rogo da berai thang twrwkha no. Mo Phulmoni ang no kwrwi kheno biya thang. Ei ang no kwrwi kheno berai ma. Tam khaija no oro. Bono master phaiye, bwsa ma huijak kha, nokha bono master malaya, biyang thang, biyang thang. Bono master phaiye, ang khai khai huijak ma. Bono thang, bono thang. Ni bagwi nang huijak ma tongo. Bono soriga, bono soriga. Asa tese bono na hana, bono, bono. Ni khumu chara khainani, ang khumu chara khainani, bwsa ma na tongo. Bwsa ma na tongo. Korle, korle. Abi sira bono soichung liga, tale. Bono masa phaimani bono chuki tala ma hanani, chuki tala ma hanani, na bo thang thang. Bo tha. Wa chu khadere ma sana. Sa. Te wa sa. Mo jol ma kukur khe sori sori kuli tong ma khe. Bwkha bwsa bwkha khe. A bono masa haba khe hanche. Mo sana sapra bhaga thik. Taisa bono nang nang taisa sabla. O, tamo se khaji kasa. Nopra kapra tamo biyango. Mani bajui swprak ses wng suka. Mo khe bari swprak jak to. Nuni kok salaioi. Asuk gori, asuk gori, oro asuk gori. Sai lab kwrwi kha. Kubai ses. Sila kulung. Robon bai khana. Wngsi. Abo bad risidi. Abo bihik bwsano sai lab kwrwi. Nwng ek kam khaisidi manai. Nwng gosi sidi. Nwng no Phulmoni wng sidi. Hwnkhe chwng atwi khai nahar khe naharwi jesa jaga phano khar thalai si wano. Atwi bebosta khlai sidi. Hwnkhe ba duplicate document rok nangani bwle? Abo ang print khlai phano computer o thangwi ang thik khai nahar si wano. Atwi phano ma khlai lai sino bwle. Chwng kwnwi banchi khai chosma o yar hwnwi phano rwchap laiwi chwng aphuru chok baire khar thalai si wano. Gosi sidi do. Do akho do. Gosi mano bwla. Do akho. Hingke himsidi. Manjaya tei phiya. Chwng tabuk tei kaisa jaga o loan kwtal se mana halai sinai. Atwi ma khwla lai sinai. Do akho. Sakha sakha. Nono phano swngkha, ano phano swngkha. Kogre khna gare. Sadi. Nono phano swngkha, ano phano swngkha. Phulmoni hin sari do. Hingke Sukanto rok hin sajak tongna, abo ang sana kwlainai. Ang no sachiman bujikha, olo khe chwng rang rok mai wngna si. Hindi. Chwng, o, kusum bai manthotok haino wng tong bwla mano, mano na? Acha, phalai nai khe ta. Ang hinai khe na tu. Nogo to tong kwrwi. O sir! Sir! Nogo to tong kwrwi no. Abo. Phai khe dai, samung nang phaio chwng. Tamo phai kwtal no. Chwng kok sana kwrwng bai si phiya. Hingke kok sana kwrwng hingke ma khe si sidi. O, wng se tong le, pai khe ses boi. Chukha chwng tap. Tamo teibo sadi. Hambai sir, hambai, hambai. Hambai, khulumkha chindi. Oh, khulumkha sir, khulumkha. Chwng kaisa samung nang phaima si sir. Rose Valley loan da mano hwnwi. Abo nahana bagwi phaima si sir. He. No mano. Borok tamo tal soya hai se kok samani. Borok le ano thogina phaichao kana. Acha, nwng para khe boro? Oh sir, chini para de Latha Kolok, Walung para sir. Nini mung khe tamba? Oh, sir, babuni bumung khe Pwtakung, ani bumung khe Lolai, sir. Ani logi songni bumung khe Phulmoni, sir, Phulmoni. Hinkhe abo si tei kaisa kok, chwng abo iko Rose Valley loan da mano hinwi uansuk tong ta. Do sir, maya khai, doya khai rohordi sir, do, please. Chup khai tongdi do, thaijak kok sana phiya. Morokno le ang tam hai tongkha mo tam bongno. Tang rok bwtwi bwswk rok naharnai tongba? Oh, sir, 56 lakh ma da mana, 56 lakh, sir. Bwtwi o 56 lakh rok? Ang aswk hwnkhe no ma khe sao, sir, please. Aswk ma khe ang belai chajago, 56 lakh phano ma khe ang chajak ta, sir. 56 lakh da, 56 tamo hajar? 56 lakh, sir. Norok aswk chalok da mano bo? Mano, mano, sir. Ang ani o wngkha Agartala, Assam Agartala road kwrwi da, o Debra gala koithaya da, o jaga ani nok tin tala, sir. Tin tala se, abo phaikhe no, o bwskango je nukmani, abono ani nok, sir. Acha, nongno ang rwna khe tongmo tongo do. Sir. Hai phano bui kwbangma no riya thang bai o bwkhra. Ang bwkhe ang tamo hinwi ang rwnani tabuk. Chwng atwi ja borok ya, sir. Please. Hwnkhe tamo nihirok khai abo mokol ba to tong? Tongo sir, bo hwnkhe yasi yagra thaya, bo nokni bo bisi nongkhaya bwla sir. Bo bisi nongkhaya. Bo kisa yasi yagra thangkhai lasijago, mwkhang paiya, nogo mang building ni bising room bisingo mang si tong sir. Dakon kisa phunuk ta mokol naigrana. Iko, iko sir, iko, iko photo phuljak sir. Hai. Kwpal. Mo tamo? Tawana di sir. Ani bihik bo tongo sir. Mo sengkere gwnang rok e. Wngkha sei. Sadi sir. Ang nongno ri manglak kha. Tongwi sir. Manglak. Ma rinai, please. Ang sui mano. Nwng sui man phano, ang bo sai mano, nwng sui mano. Hai phano ang kebono asa liya tabuk. Mui kha. Hwnkhe manglak kha sir. Manglak kha. Kono ano hamya ta hinwi do. Karon tangwi ang sai de man. Ang rimang, rimang, rimang thwichukha. Mo mora nangnai siba tongma bo pela khai buini rang thok thok chak tharwi abo bo a rimagla rimagla hinwi sai tongse. Tamo rai kosai kamsi chalai liya bwli tak tam khainani ma thalai sinai na riya si hin sai tong kha. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. Joy Hind. Salam. Aswk bosor, aswk hajar hajar borokno rikha loan. Khoroksa phano mwtwi borok phaiya. Tini ba mo ano kisa kaham khe tangna phaima se. Bo se tin tala malik phone. Tin tala malik hwnkhe tangwi loan nahana phaisa, ha? Ma. Tei se bihik mokol se phunukya, mwkhang se phunukya. Kisa nuhuma babo sengkere gwnang se hai. Kaiso, abo da bwrwi. Ma, ma. Chakha. Riliya bang. Ma, ma. Thwikamo. Kwthangni kwthwing kamo ang, ba, ba. Mwtwi borok bai tei tamo lai thung. O yang sei. Tamo pa, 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 kwrwngsa jaga thangkai doi nokhorno se abino phaino siya, nokhor thangkai. Tamo sa le sa. Sal thang tongmani gida no. Nong bwrwi borok kha twi no. Buini nogo thangwi hapung hatai thangwi bondon bondon hinwi thumwi mas maya. Bwtwi khe chanani abo se sinta khai di. Kwrwngsa jaga Ri neta. Srapsa lejakma bai se aswk. Bui thani rang maya bwswk tension kai tong saiman, beton da mano beton, mai de bohogo kwlaino nini. Hamna khe hamri dote. Bwrwi bo.